Ber tutwal. Angeyo ni jami ma kama eni-ni ca mukene ka in itye iye nongo pe romo bedo gin maber tutwal ka ineno lutino ma megi gin gubingeyo ni gwoko nyo in macalo mamagi ibedo i yub me cate i distrit. Dong in kono calo in-ni yub ma megi pien lutino dongo ba mwakagi dong tye adi adi? Acel first born tye mwaka 11. 11 aa me aryo? Me aryo tye mwaka abiro. Mono en wegigi acel? Ka dong ma wege ma wonne pat? Tye mwaka adek. Tye mwaka adek. Now enoni kombeddi lutino dongo an bene lanyodo ca mukene an aco nongo anongo ni latin ma onongo ceng jwi o i pyere kaka eni dong tye ka o cokcok wa i kore kakany ineno lutino dongo i kine ma in ikwano mogo ni icako kwano mwaka pa latin ni gwoko nyo abic mogo dong ipo ni nongo latin oromo mwaka abiro en ma pud itye wai aparacel-li mogo koni gwoko nyo dok aparadek in ikomi pud aye iwaco botwa story pa Latin ma iwacci ocito i distrit ki mwaka aparadek. Latin madit en me mwaka aparadek-ki obedo latin ngo? Latin ma tye mwaka aparadek first born ni awobi nyako? Nyako. Now kite ka dong gwoko nyo kit ma leb me paco carolok mukene waco ni gwoko nyo obong dyang. ma piny gwok luk ma malo pi in ma nongo i dictrik kobedi kede gwok ki mwaka 13 keken latin ma megi gwok nge ni mar bene okato tye ka timo kodi gin ma kama enoni ci bene a cito in macalo yub ma megi itye ka neno ni itim gin ango ma wek lutino ma megi pe dong guwot i kit kwo ma in iwoto ki iye ni pi kombeddi eni. Apwoyo tutwal pinyi, an aneno can ma tye i street en oweko atye miti ka nongo Lubanga ye ci oneno kite ma an akwo kwede Lubanga myero omiya gin mo ma aromo timone wek dong lutinona pe okwo kit ma an akwo kwede-ni ci ka nongo anongo gin mo ma aromo timone maber agamogi-o. ci akelogi weng bota ci acwalogi i kwan. Nongo dong atye ki kero me cwalogi i kwan, gunno bene awoto ki pwonyogi ni mok kwan. Ento kombeddi eni olo gitye ka kwan ka kite niang kwede? Kombeddi kwangi peke ba, Ento pien. Kicel icel mo io inenogi? Icel icel pe awoto pien ka an awoto nongo kite ma gin gikwo kwede peke pien ka an akwo en me cate-ni cene mogo. Acwalo kunu ni kiwiligi ki war nyo ki bongo ento bene ripot winyo ni cene ma acwalo bene pe o. Gwoko nyo ka dong wacito yung i agikkine me lapeny ma megwa ki nino macene, i kin jo ma ca mukene gibino ka wil ma nongo gin gibino calo dano ma nongo gimito wilo wun me cito ka buto. I kine kene jo ma gwoko nyo gitamo ni bene nongo giloko kwedwu lok me a ki i ctrit tye ma gwoko nyo mukene wacci gwoke pingo pe ibia ibed dakona i kine tye. But tye gire madwong ento iwocci pi caa eni-ni teke dong obuto kwedi in dong itamo igo cimme diko dok kite ma owaco ni nongo dong cimme peke yamo. Macalo dano ma nongo wiye atir obedo ka buto kong ki laco i kit me miti, kombeddi eni dong in itye ka buto pi cente, apokapoka ango ma in inongo i buto me miti ma nongo in inongo imaro gire bed ngat moni enoni itye ka buto ki miti me ada ento kombeddi in itye ka buto mere wek pien nongo inong cente nongo miti mo mar mo peke iye apokapoka ne bedo nining? Apokapoka tye pien lokgi weng gipe loko lok ada. Ento cwar ma i ot kadi pe but kedi tingo cente mini. Ento co me woko ni wek dong okwany cente mini ni myero obut kedi oloki lok muna. Co apokapoka ne tye ni me i ot ber loyo me woko. An aneno i kit me wic adam ma nongo kit ma ca mukene gwok bitic kwede nyo kit ma nongo cito ci nywene kwede. Buto an angeyo ni obedo gin ma pol kare nongo a ki i wic. Ka wii tye muyubbe pi buto, in iromo buto ento ka wii peke pi buto, ca mukene bedo gin matek tutwal wek otimme. Ci botwu-ni eni-ni wunongo nining pien nongo dong myero kit ki ngo icit ibuti wek inong gin mo. Ento pat moni ca ma nongo olo in macalo dano adana bene inongo komi dek gin moni ento dong itye ka timone-ni. But peko ma tye-ni kadi dong idek nyo imito Ka dong mitine dong peke, nyo mitine tye ni myero dong icit ibuti pien imito cente. Pien ka pe kibuto kwedi, nongo pe ibinongo cente. Co en oweko wan dong idine ki tekki wek inyutti ngat ca mar wek bene okwany cente omini. Pien ka bene pe inyuto mar, A kobo bot lawoti mukene, co dong myero dong idine ki tekki ni mitini tye i kome wek obut kwede wek omiyi cente. Ci i kare mogo ma nongo wun gwoko nyo itye ka neno kwer ma megwu-ni eni wun wutime nining? Pien ka dong buto tyen lokke buto en omyero in inong ki cente. I kare ma nongo wun wutye ka neno kwer. Yat moni tye lawote moni kela ento bene pe angeyo nyinge co yat eno wa yat eno imwonyo teki inen kwer dong tye ba ineno dwe apar co imwonyo ineno dwe aboro neno me kwer ni kato bedo cok dwe adek ma nongo pe gineno kwer. Ci ento enoni nongo acarane pe gwok nino mo bino i kom ki lok me nywal gini. En oweko dong an aweko lok i street-ti weko okelo peko i iya. Anongo iya rem, iya bene rem so acito i ot yat apimo iya onongo ni two tye olunge dok ot nywal ma tye olot madit ma mito operation. En alubo ki yat ca-ni ma wan wabedo ka tic kwede-ni pien ka nino me dwe-ni oromo ma nongo myero iti gin-ni doko ot nywali ci remo eni lungeo lungeo i ot nywali co karene kato me kato woko co dong weko ci olotte i ot nywala ma dong mito operation cene bene dong pe en gire dong oweko an dong ate weko street dong oketo peko i koma madwong. I kare ma dong gwoko nyo in dong imoko tammi calo en kombeddi-ni, icako i kare eni me o tyenni woko nyo ngat mo dong tye ka temo gwoko ma nongo oneno in gwok tye ka to wacci kong dok iwinye kadi kong i kit me bedo i ot olo dong mo tye. Kumeno gire tye moni ma nongo ento bene jamine bene pe yot pien laco ma atye kwede ni bene maro kongo pul. Ceng mukene dong miya tam ni myero adok i street. En aye miyo tam? An aye tamma. Ento en ngeyo ni kong in ibedo i street? En pe ngeyo ni abedo i street. Ento cawa mogo kite ma en tera kwede, amito adok i street. Pien cawa mukene cen me cam bene nongo pe, cawa mo abedo akok, ento cawa mo bene iya bene nongo tye rem en two-ni. Dokta bene owaco ni pe dong abed miyo ngat mo obut kadi ki kondom. Ka dong dako abedo bedo ki kondom, en two me iye-ni dong obikelo dakika ma dong nongo obikwanyo wa ot nywal dong pe abinywal pi kwona. Ci en oweko ca mo dok akor kadi cente pe dok abedo. Akur ka omiya cente ci acito awilo gin acama ci abino acamo. Ok, an apwoyo lok kede matek tutwal. An angeyo wan ni kiti pud wabiloko madwong kun nongo an amiti ka dong waloro kwede, amiti ka imi tam kong bot lutino anyira ma gwok gitye i street. Nyo gwok kadi ka ce inen ma nongo pud gwok miti ma megi tye me cito acita i kit me catte, ka imina kong tam i kine ka dakika acel imi tam botgi. Apwoyo. Tam ma an abimiyo atin anyira matino, dano odwogi i yweyo, pe tere ni ka babani pe omiyi cente me poket nyo mamani pe omiyi cente myero icit ka catte. Catte me acel, in i nyako matidi nongo pud pe ingeyo ni ngat moni ka obino ki cente madit nongo pe ingeyo ni kome yot nyo kome lit. Bibuto kwede gire maber, miyi cente kadi alip miya abic nongo omiyi ki two jonyo. Eni racce, kadi pe two jonyo nongo oyaci ci kwerio. Ki jo madongo bene biwacigi ni, Ka inongo laco maber ma oye ni bigwoki, bibedo i ot maber, wek cat obedi, dano weng obed i ot licwic. Ka dong inongo can, larem me ot, in dong ibed ikanyo akanya pien catte can dit an aneno ki wanga. Apwoyo tutwal. Apwoyo. Man dong pe aromo moto cingi pien ni ladit lobo pud dong owaco ni lok me moto cing dong bedo peke pol kare nongo i show ma mega amar ni amot cing ci an apwoyo tutwal lokki. Legana bene tye ni ka ce nino mo gwoko nyo yo ma mege oyabbe onyo kit ka ce dong inen nongo ibitero kwede mumotta meno kong ki ngat ma in itye kwede ni alego ni kong dong pe icit i distrit pi kit goro ma in itye iye ni pien yoto kom pire tek tutwal ci ka koni in ia ki kiniga nyo gwokke pien dong ineno ni dano eni onongo tye ka tic kwedi marac ci gwok koni kel wa gin ma nongo odoko to nongo pe ber ya in itye ki pit ma omyero in ipit Litino adek enoni gidwong tutwal kadi wa acel bene onongo nongo itye pito cok rom akaka lum ci apwoyo kong me acel lok kweda ka dong alego bene boti gum maber dok bene an dong amito aleg in ma itye ka nenowa ki nino ma tye-ni gwoko nyo cwiny mo ogudo in. i kom lamera eni ma itamo ni gwoko nyo tic mo tye ma in iromo miyo bote wek onen kit yo mo me konyo lutino ma en tye kwede ma pe dok en cito i yo me catte i ctrit tim ber ikubbe ki namba pa Lakwed TV. ma tye i wange kakany wek wan wanen kit yo me kubo in wek nongo in imi kony enoni. Pire tek tutwal pien ni man pe bibedo gum ma gwok nongo Lubanga bimiyo boti keken ento gum bene ma bia ki bot dano. ma nongo laa maber ma kimiyo boti bene bibedo tye. An apwoyo in tutwal, an ladit Ben ki nino matin-ni Lakwed TV i yubwa me kikweda wao i agikki dok pe owil wii pe owil i subscribing i channel ma megwa mar tic ma megwa kun nongo itit botwa bene i comment section ka kenyo. Tam ma megi i kom lok ma wan wanywako e eni. Ka ca gwok itamo ni dok nino ma lacen gwoko nyo wadugi ki lapeny mo, ci bene in ibiwacone botwa i comment section ka kenyo. Dong i kit ma nongo in itye kwede, gwoko nyo wan waloko ci waloko nicakke i acakki. o kwede wa kubedi. Romo bedo gwok tye gin mo ma an atenyo ma pe awaco ma in inongo ni pire tek in iwaci itamo ni mene mudong. Kong dok apwoyi. Apwoyo. Gin mo ma in pe iwaco ni peke. Ento dong an dog legana tye ni ka onongo tye kit mo ma kitwero konya kwede wek two me iya-ni kong kitim operation myero kikonya pien dong bene cawa-ni jamine dong pe yot bota ento i kwac ma akato kwede boti. Apwoyo.